Әлемге шашылып, арайлы жарық нұр, айлардың султаны есікті қағып тұр. Қош келдің Рамазан, төрлеттің қонақ бол. Алланың жіберген мейірімі анық бұл. Қош келдің Рамазан, қазақтың еліне. Қош келдің Рамазан, кең байтақ жеріме. Қадірлі де, қасиетті, ұлық та берекелі, қасиетті Рамазан айы келіп жетті. Баршаңызды осы Рамазан айының келуімен шын жүректен құттықтаймын. Әдетте халқымыз осындай ай келіп жеткенде ағайынға, туысқа сүйіншілеу мақсатында жарапазан жырын айтып жарысқан. Ендеше біз Жамбыл облысынан жарапазан айту эстафетасын қабыл етіп Павлодар облысына жолдаймыз. Амин. Амин. Жарылқа Құдай қабыл ет, жарылқаудың қамын ет. Амин. Алла Тағала қош келген Рамазанды құтымен, берекетімен ұстап шығуды нәсіп ет. Амин.